apertura, probecha di nos 25% di descuento riba tur loke ta carni di res na Cmart. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiya ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. P'un tempu limitá, tortilla lime crunch. Atun pan nobo ki nos sal pa lunch. Ai, file crisp dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ya bo haña diesun dia un na Palo Marga. Dia un di aprel, dia promé di aprel karedanan estilo pelíkula, ata drama, kámara, akshon, lus i semute tur den un. Kampion lo bai kas ku 4000 eldu, supkampion 2000 eldu, terser lugá 1000 eldu. Faya bo haña bonus 1000 eldu. Ride Along Drive no maki keda afó. Atrakshon spesial di anochi ku semper ta bula bo kurason fo'i lugá ruman. Kens bo ta Demolition Derby! E biaha aki den gran forma pasobra. Tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show y unico, unico dia di inscripcion na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for di un or y tres or en punto cos ta ranca sali. Entrada 25 florin pa adulto y mucha te cu 12 aña 5 florin. Anto directamente for di Corsou tu papi papi rico MC Moon ke men bo por perde. Faya bo aña 11 esaki t'esun sin duda algun. Destroyer Racing a bolbe roba un dia un bo por perde ruman paso t'esaki t'esun sua. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Aruba un bon bini den otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Ya caba nos ta cla pa ranca sali y naturalmente gradiciendo Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa reci dia cu nos tin nos dilanti. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier recorda bo riba Red Fish den momentonan aki cu ta warda riba bo. Red Fish ta habri tur dia, cu excepcion di djaluna, y nan ta warda bo cu un bon pisca, un bon croquet di pisca, un bon filet di pisca, un bon mochi di jampou, Tur ta warda bo aya na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Einan bo ta haya kumindanan ku ta kuminsá pa diesun lo 25. Bo ta yei kuminda, bo dilanti ta wòrdu saká aros, batata fresku asá i e karni ku abo ta deseá. Wendy's tin su baked potato, Wendy's tin su sandwichnan sabroso, e tin su salada i Wendy's tin tambe e galiña hasá. Pasa drive-thru òf restaurant di Wendy's. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas konosí, mas popular na Aruba. Kowloon, pa mas ku 40 aña sirbiendo e pueblo di Aruba. Ta warda riba bo aya den Emmastraat ku skina Ranchostraat. 582 49 50, esei ta e number di telefon. di Kowloon Restaurant y nan ta kla pa sirbi bo un bon cuminda. Un nasi goreng special awor aki ta baha tremendo. Of un 203, un 2030, un 207 cu ta un seafood riba un plate cayente, masha sabroso mes. Yega Kowloon awor aki y nos ta kla pa sirbi bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habri Tur dia, ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. I nan tin nan special tambe tur dia, pa bo bin kome te ku tres or. Mèrdia te ku tres or, nan tin un special diariamente pa bo pasa saboriá bo kuminda sabroso aya na The Grand Fish ku tin un menu di seafood amplio pa bo. Yega! I e aros de marisco sta tremendo. Tambe Aruba, no lubidá ariba. Subway, eat fresh, eat healthy, Subway tei pa bo. Yega Subway, bin saborea bo wrap, bo sop, bo salada, prepara bo dilanti. Eat fresh, eat healthy, Subway tei pa bo. Café Marily, cuminda crioyo net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889 si bo ke come un steak di wei, un concomber stoba, ya bo sa, cumindanan crioyo nan ta warda riba bo. Mescos mi kier a bisa bo cu Marina Pirata tambe ta warda riba bo. Tur dia den siman ku eksepshon di djamars. Djamars nos ta será pero den siman nos ta habri seis or djatardi te ku dies or. Bin dinner, bin kome dushi. Aya na Marina Pirata, 585 71 50. Nan ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka. Probechá kumpra bo numbernan. Si kumpra bo numbernan shon. Kumpra bo mini mega. Kumpra bo loto sinku. Tur esei, katochi, instacash. Placa den wega y paga mesora. Esey ta cu Aruba su loteria. Si, cumpra di bo! Bo mini mega, bo loto di dia, bo loto cinco, bo instacash, bo catochi, tur ta warda bo aya na loteria di Aruba. Marichi Printing ta print bo shirt pa bo. Tu hende contento pasobra ora Marichi ta print un shirt pa bo, e ta keda nechi geprint. Anto cu ekiponan moderno. Nos tin ekiponan eco-friendly. Esei ta parti di ekiponan nobo ku nos a haya den binti 23 i nos t'ei pa sirbi bo pa print e kantidat di shirt ku bo ke, e kolor ku bo kier, e size ku bo kier. Esei ta nada mas i nada menos ku Marichi Printing. I bingo Aruba! Tur djadomingo sin kor klaba bo ta einan mes na bo kas of unda ku bo ta pa asina bo hunga bo bingo, Bingo Aruba, Bingo Aruba. Si si, kumpra bo ticket di bingo i hunga dies wega i gana hopi plaka pasobra nan tin miles i miles di florin tur djadomingo pa asina bo hunga bo bingo i pasa ratonan dushi den famia, den amigunan of na trabou unda ku bo ta hungando bo bingo. Aruba tambe, Eden Garden Coffee House habrí for di shete ora i mei di mainta kaba. Shete ora i mei, Eden Garden Coffee House ta habrí ku bo desayuno i bo kòfi Amor Perfecto, un sabroso kòfi ku nan ta prepará pa bo. I durante dia, mèrdia tin lunch, sí, mèrdia awor aki nan tin bo lunch ta warda riba bo. I tambe Eden Garden Coffee House kier a kòrda bo ku nan ta habrí te ku seis or i bo ta haya bo te tambe ingles, un te di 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 Inglatera. Sabroso bo sa. Pasa buska di bo i saboriá un dushi bolo tambe einan mes mesora. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio, bo ke tene bo kurpa den kondishon, na Cerro Blanco nos ta situá, un lugá grandi yen di mashin pa bo hasi ehersisio. Sí, tene bo kurpa den kondishon, hasi ehersisio, i esei ta Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco, bira miembro i kla bo ta. Kushina di Tuku, na Bubali, bo sa unda Cheng Supermarket ta? Pariba di dje bo ta haya Kushina di Tuku. Tur dia kumindanan sabroso, krioyo, pa bo saboriá. Sinku seis ocho, ocho sinku, 66. Tur dia nan tin special. Tur dia. Bo ta yega diesdos or, diesunor, diesdos or, kuminda ta kla, nan ta prepar'é nèchi pa bo, pa bo bai kuné. I si bo ke catering, kushina di Tuku ta prepará un catering pa bo tambe. Sha Wilson Moore, bo ke tent glas di outo? Nos ta tente glas di outo pa bo. Preto preto, medium òf light. Esei ta Esnan di Sha Wilson Moore ku ta warda ariba bo pa duna bo e servisio. Shete tres shete, tres nuebe tres nuebe, Adultonan mayor, penshoná, ta haya tambe un èkstra deskuento. Nos ta duna boso èkstra deskuento. I tambe mi kier a bisa bo ku na Sha Wheels and More nos por tene glas tambe di ofisina. I nos tin seat cover nechi pa bisti n'e auto su sienta pa protehé ya i lanta e style di bo auto. Esei ta Sha Wheels and More. Balashi, Serbes Balashi ta nos serbes nashonal. Saborié. Bo ta traha den kurá, bo ta bai piska, bo ta bai den boto òf kualke momento despues di trabou, Dal bo balashi tapa kòrá. Nos serbes nashonal, e mihó. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta bin, bo mester ta esun bleki, bo ta esun personal, bo ta esun largo, diferente smak. Pringles, e potato chips pa fiesta òf pa un momento ku bo tin gana di komo snack, esei t'e. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Dòbel A, tripel A, D, Ey, tur e sizenan ku bo ke, nan tine pa bo. Gianni's Nutrition Center tin suplemento pa bo. Suplementonan, vitamina, proteina, tur esei nan tin pa bo. Ya? Pasa buska di bo pa suplemento pa kontrola bo hormonanan, bo vitamina, bo proteina. Yega serka nos na Gianni's Nutrition Center den Hendrikstraat i kuida bo salud, ruman. Kuida bo salud. Cesar ta keda na Gloria. Cecil ta un restaurant, wanneer ku bo drenta Gloria bo ta yena bo man robes. Anto nan ta habri diesdos or pa lunch i bo por sigui te ku anochi lat ku bo dinner. Esei ta nada mas i nada menos ku Sizzle. Keshi yená, grilled skirt steak, shrimp pasta, tur esei nos ta prepará pa bo, funchi asá ku keshi, chicken wings, burger, nos ta prepar'é nèchi pa bo. Asina ta, bin sabori'é aya na Sizzle, awor ku nos ta habri un lunch meeting ta pas awor aki einan. Nagico, Awor aki tin un campaña caminda nan ta bende bo un seguro special pa ora cu bo fayece, ora Dios tuma bo, bo ta, bo entiero ta cubri. Tuma kontakto ku Nagico, pasa na Nagico. Sera bo seguro di entiero seka Nagico. Lucha Towing ta tackle bo auto, 593 41 25, servicio di forklifter y truck pa mudamento. E laboratorio familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Test antigeno prostatico, test di colesterol, test di sucu, triglicerides, tur e testnan aki bo por haci, 583 14 15, Ta e number di telefon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo por bishita y hunga bo wega di mesa y bo weganan di jackpot. Anto Alde Molen ta habri te cu tres or, te cu tres or Alde Molen ta habri pa bo pasa un rato, disfruta di e ambiente memey di e turistanan y tambe saborea un dushi chicken wings, batata, burger, wings, tur esey nos tin pa bo. Food Fit y Birkenstock y Backstage Salon ta kla pa sirbi bo ku nan servisio di bende bo un slof, sandalianan klasiko, sapatonan konfortabel pa bo pia. Esey ta na Food Fit y Birkenstock Store tin e sandalia y Backstage tin pa bo e servisio di manicure, pedicure, massage, facial, drecha kabei, tur esey ta Parti di servicio cu tin na backstage. La Moderna pa cus de pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna. Bo ta pasa nan, muchanan cu ke cumpra paña, mayornan hiba nan cumpra nan paña den style pa cualke ocasion. Pa primera santa comunion, pa confirmacion, sapato pa mucha, sapato pa mucha homber y mucha muhe, paña pa adulto, sapato, Florsheim pa adulto, ketsnan tambe nos tin pa bo di Reebok por ehempel. Tur esey na La Moderna. Pasobra La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba. Tambe nos kier acorda bo riba Do It Center. Do It Center tin tur loke bo mester pa instalacion di coriente. Nos tin expertonan pa bende bo. Nos ta situa, Do It Center ta situa na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba, cu tin tambe un supermercado completo pa bo bishita y cumpra tur loke bo mester pa bo cas, comestibles, fruta, berdura, carni, te las un cos nos tin pa bo aya na Super Do It Center. Tambe Aruba, mi kier a corda bo riba Campeon, Campeon Self Service, bo pisca fresco ta warda riba bo na Campeon. Pasa busca bo saco di mochi di pisca cu ta cla corta nechi pa asina bo hiba e cas y bo hace y saborie. Ta temporada di cuaresma, probecha! Esey ta na Campeon Self Service cu ta warda ariba bo y bo siboyo pica tempera, bo banana pa bo hasa, bo pan dushi, bo drigidek, Mainta tambe bo pastechi, bo kroket, bo hamburger y bo hamanek. Esey ta na Campeon y nos ta ranca sali mesora cu nos noticiero. Aruba un bon bini. Un saludo cordial, bon bini den nos informenan pa awe. Ora cu ya caba nos ta. Ya caba 12 or mas 31 minuut. 12 or mas 31 minuut awe nos ta riba djabierna 24 di mart. Manera bo por ripara den fondo bo ta mira Big Ben cu ta indica awe unda nos ta. Awe nos ta directamente for di London, for di Inglatera pa trece informacion aki pa bo y trece nos nos edicion di Enfoke. Si ta kosta bon Speed Andrade lo join nos mas aki rato momento ku e yega. Por lo tanto awe nos tin hopi notisia pa abo. Aki rato nos ta live for di korte di prome instansia. Aki rato un or di merdia or di Aruba lo kai e sentensia den e kaso Diamanta ku ta e kaso di e e ex parlamentario lider di partido por Alan Howell. Hunto ku Jacqueline van Putten ku tabata tesorero di e stichting, e fundashon ku ta manehá e fondonan ku gobièrnu ta asigná na e na e fundashon meskos ku tur partido, ku tur frakshon ku tin un representashon den parlamento, ke men por ehèmpel den e kaso aki nos tin sinku frakshon, awor nos tin mep, nos tin avp, nos tin rais, nos tin mas, nos tin Akshon 21. Den e gobierno anterior bo tabatin partido por tambe y tur e fraccionnan ta haña un suma di placa depende na cuanto asiento nan tin pa nan por paga pa abogado, relacionista publico y cualkier otro trabou cu tin di maken y tin di haber directamente cu nan trabou como parlamentario. Hopi biaha nan ta usa pa. Pa empleá otro hende pa sostené e frakshon, un sekretaria, un konsehero polítiko, etsetera. I klaro, esunnan mas grandi, den e kaso ki, por ehèmpel, awor aki mep ta e frakshon di mas grandi, sigui pa avp, nan ta haña hopi mas sèn pa luna, saliendo for di e punto di bista nan tin mas hende pa traha pa nan, etsetera. Ei a presentá un situashon kaminda ku a entregá un keho kontra Alan Howell, nan ta bisa ku ta banko a bai mòt, mòt a duna informashon na Ministerio Públiko kon tal ku un dado momento e e e a yega na un situashon ku a kuminsá un kaso kontra dje, a pone beslag, a bai su kas a inform'é ku el a bira un sospechoso. Ta kòrda despues el a bai lansa recherche, e mes a bai kon tal ku un proseso a enkaminá su mes. E ta insistí ku e ta inosente, e ta insistí ku ta persekushon polítiko. El a bisa hues ku esaki tabata un moveshon di mep pa buska un esküs pa baha gobièrnu. En todo kaso nos a skucha abogadonan, segun mi ta Doris Kennedy ku ta abogado di Alan Howell, fiskal den otro banda klaro a presentá i a pidi kastigo di prizon p'e. Mientrastanto, dor di esaki mes Alan Howell no ta trahando komo polis, pasobra de facto ora ku el a kaba di su trabou di parlamentario e mester a bai pa resumí su trabou komo un polis, i komo e ta un hoofdagent eerste klas of kisas asta un subinspector, mi no ta kòrda, pero ta un un chef van dienst, ta un ta el a bira chef van dienst tampoco, tin basta aña den politica, e tabata manera wachtcommandant asina aki, ke men e tin su experiencia, tin su añanan. Normalmente ora bo sali for di parlamento bo ta bai bek na e trabou ku bo tin promé, den e kaso aki polis, pero el a haña un ontzegging toegang pendiente di e kaso penal kontra dje na e momento aki. Ke men awe dentro di algun minüt, Den un bintisinko minüt mas e lo haña sa su futuro. Pasobra si e gana e kaso, solamente e ta rekobrá su imágen, su bon nòmber ku semper tabatin, pero tambe e ta rekobrá outomátikamente su trabou komo un polis. Den kaso ku e haña un kastigo, e tin keda un problema basta serio, no solamente den e ámbito polítiko. Pasobra ri si bo ta un un bo haña un castigo di di penal bo lo no ta ministeriabel por lo pronto y e ta un mancha mahos como politico si bo tin un castigo riba bo nomber pero tambe tin cabo den problema den su trabou como polis pasobra bo tin un castigo penal di un banda probablemente nan lo pidi ontslag tambe ori den e trabou como polis. Pues bisando esey e siguiente ratonan ta determinante pa e futuro di Alan Howell, futuro politico, futuro como polis y futuro como hende. Kemey nos lo keda pendiente, nos colega Elizabeth Guanipa ta na corte caba pendiente pa cualkier momento, na momento cu abogadonan drenta y nan sali, e lo por haña e prome informacion y e prome detaye tambe di nan relaciona cu e caso aki pa cual nos a pidi bo keda bo pendiente. Awor nos no ta aki na London, Inglatera, pasobra nos a bin vakansia, nos a bin pa trabou, anto ku un temperatura di diesdos grado Celsius, pero ku hopi biento, nos ta para na e otro banda di Big Ben, pa asina nos informá bo di un bon notisia. Aki dos dia, djadumingu awor, ta inisiá e buelo inaugural, nos ta start e buelonan regular, pero djadumingu awor tin e buelo inaugural di e aerolínea British Airways. Ta un aerolínea hopi grandi, ta un di e sunan principal aki den Inglatera, pero na mundo tambe ta un di e e aerolíneanan mas respetá y nan tin un legacy carrier pasobra tin hopi aña, ta un compania stabil, e ta miembro di One World Alliance, manera mayoria na Aruba lo conoce pasobra ta mes un grupo di American Airlines, e no ta e no ta American Airlines no ta doño di dje, e no ta doño di American pero nan ta den un. Un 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 so KLM tambe tin un grupo ku nan ta huntu, awel American ku British, Iberia tur tambe ta miembro di un aliansa ku nan por hasi code sharing, bo por biaha di un aerolinea pa otro, bula, ke men e tin su bentahanan. Djadumingu awor ta kuminsá e buelo i aunke ke ta zona manera un bon notisia i i e ta algu ku a kuminsá ayera, no, aki ta un proseso ku a kuminsá hopi aña pasá. A traha duru riba dje e ultimo añanan si mester menshoná ku a a a hisa e preshon i a lobby hopi mas te ku a yega ku djadumingu awor ta baha un avion Boeing shete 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 triple seven na Aruba ku por lo menos 336 pasahero den un buelo entre London un un stop di 45 minuut na Anguilla i ta sigui pa Aruba. Un bon noticia pasobra ora di regresa e vuelo ta Aruba, Anguilla, London. Ke men desde djadumingo awo den cierto forma ora bo ta mir'é Aruba ta habri su mercado cu dos mercado nobo, London. i Anguilla. Pasobra ántes bo por a bai Anguilla, bo mester a bai Miami pa despues bai Anguilla. Awor ki tin un vuelo direkto Aruba-Anguilla ku ta un isla ingles pero den Caribe. Un bon noticia nos kier a comparti cu bo y esaki ta algo cu esnan di Aruba Tourism Authority hunto cu Aruba Airport Authority y tur e entidadnan di turismo traha hopi cu nos a cerca di nan desde ayer y awe nos a presencia y tabata cerca di algun reunion y bo por mira y sinti e entusiasmo, e sentido di orguyo y e satisfaccion di nan trabou di esnan cu ta maneha turismo riba nos isla. Nan ta sinti cu ta un logro grandi. Na aña 1997 Aruba cuminsa a habri e mercado Inglatera-Aruba, of aña 1997, pero di e tempo ey bo ta tin vuelonan charter. Kiko e charter? Nan ta bula pa un seizoen, despues no mas. Un seizoen si, despues no mas. Nunca nos tabatin un scheduled flight, un un vuelo, y den e caso aki tabata dos bia pa siman, djaweps y djadomingo, vuelo directo dos bia pa siman gescheduled. Pasobra kico mi a comprende awe? Ora bo ta papia di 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 vuelonan charter, por ehempel nos a tin TUI UK, Esei ta pone ku nan ta bende bo un pakete na Inglatera pa bo bin Aruba, hotel ta inkluí, transpòrt ta inkluí, tur kos ta inkluí, tipo di all inclusive pero ku e buelo den dje. Un rubiano abo ku mi un por bai TUI UK kumpra pasashi pa bai Inglatera, e tabata algu ta sali di nan bin i bai. Awoki nos por bula bai asta un weekend Inglatera bin bèk, nan tambe por bin i. E ta un British Airways, un vuelo cu tin business class, tin delaster un premium class tambe den dje, e ta bay trece un otro tipo di turismo pa nos isla. Prome cu nos bay over na e e autoridadnan di turismo di Aruba, awe mainta nos a sostene un conversacion cu e minister di turismo, señor Dangui Oduber, cu claro e tambe ta sintié cu un satisfaccion hopi grandi pa anuncia un. Un buelo inaugural pero un buelo historico. Historico pasobra ta pa prome bia den historia di turismo di Aruba nos tin British Airways na Aruba. Poco tempo mi ta tin un honor di entrevista e director, ex director di Aruba Airport Authority, pero e tempo segun mi tabata Luchthavendienst, señor Michael Nicolaas. E tabata director di aeropuerto y mi ta corda e manera di e djawe pasobra e tempo e ta di celular. Anto señor Nicolas tabata papia riba radio. Anto su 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 call sign riba radio tabata November. Como que ta N, Nicolas, nan ta usa e terminologia di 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 aviacion November. Anto nobo nobo den prensa semper ta Michael Nicolas, director di aeropuerto. Anto bou su maneho, bou su mando e tempo ei Concorde, ta kòrda e avion supersóniko Concorde ku ta di British Airways a biaha a baha un bia na Aruba. Tabata un evento Historico, nos tur a bay para, tur hende a bay para mira y segun mi ta aña pasa, dos aña pasa mi a papia cu señor Nicolas pa recorda cu 25 aña prome e tabata e prome, e tabata e vuelo ey. Awe nos ta celebra cu British Airways ta cuminsa bula scheduled flight na Aruba, historico, pasobra pa prome bia di historia Aruba y London ta bay tin vuelonan regular, no di charter pero regular cu tur hende por bay online riba ba.com book nan ticket bin Aruba. E ministro ta contento y nos ta comparti su alegria. Ora ora di critica ta critica, pero ora cu mester elogia, ora cu turismo ta dal un paso mas grandi, ora cu nos ta bay dos avion grandi di 336 pasahero pa siman, dos bia pa siman pa henter aña, esaki ta habri oportunidad pa hotelnan por haya mas hende, taxistanan por haya mas turismo di Inglatera. Travel agent tur hende. Y ki diferencia? E e e e un pound aki dan un pound di Inglatera ta bal segun mi dos florin y dieshete cent di florin. Ke men e pound ta mas halto y mas fuerte hasta ku e dollar mericano. Ke men pa e turista ingles Aruba ta kuminé pasobra su su plaka ta rende mas. Meskos ora nos bai Medellin of nos bai Colombia nos plaka, nos dollar ta bal hopi mas ku nan peso ke men ta kuminí nos. Tur hende ku bai Medellin ta bisa oh kos ta barata. Awel ora e ingles bin Aruba tambe nan moneda tin hopi mas balor i nan nan poder di kompra ta mas grandi, mas haltu ku por ehèmpel di un merikano. Minister Dangui Oduber, como ta sinti bo awe pa anuncia cu aki dos dia Aruba ta konosé e promé buelo di British Airways. Manera ta konosí algun luna pasá nos a anunsiá un anunsio hopi grandi pa nos turismo den kuadro di diversifikashon. Maneho di Ministerio di Turismo ta dirigí pa uno trese e turista afluente, turista ku ta tin un entrada anual di riba 150 mil dòler. Dos, perkurá pa hasi invershonnan kontinuo den produkto Aruba pa mantené nos produkto Aruba kompetitivo i asina tin un gran kantidat di proyekto di mehorashon di infrastruktura, di beautification ku ta ongoing. Tin e proyektonan di Baby Beach, di Rogers Beach, tin di Eagle Beach beautification, tin na Hooiberg, tin na Casa Riba. Tin na e plataforma di di Rio y asina mi por keda menciona un gran cantidad di proyecto cu ta den pleno ehecucion pa mantene producto Aruba competitivo y tambe naturalmente tin e diversificacion di nos turismo cu ta hopi hopi importante cual sigur nos ta cumpliendo cu esaki si nos tene cuenta cuanto buelo nobo nos a logra di concretisa. Den e periodo di gobernacion di Gabinete Wever-Croes I y tambe Gabinete Wever-Croes dos, ta sigur ta remarcabel e gran cantidad di buelonan nobo cu nos a logra logra añadi pa asina nos tin conexionnan nobo pa asina percura pa nos keda diversifica nos turismo. Un buelo sigur cu ta un logro cu nos ta considera como Ministerio di Turismo como uno historico ta e anuncio ku ta bai tin e buelo inaugural djadumingu awo, dia 26 di mart, di British Airways, ku ta e kompania di mas renombrá di Inglatera, un aerolínea ku tin nòmber mundial. Despues di un periodo largu di negosiashon, nos a logra konkretisá e akuerdo entre British Airways i tambe pais Aruba pa tin dos buelo semanalmente, kuminsando djadumingu awo di London Gatwick pa Aruba. Sigur nos ta considera esaki un logro grandi, un logro special, un logro historico pa diversifica nos turismo di esaki pasobra cu e buelo aki nos ta habri oportunidadnan nobo pa pais Aruba na Europa y tambe naturalmente pa cuminsa explora un tiki mas intensivo e mercado di Inglatera cu ta un mercado sumamente Importante, un merkado ku tin turistanan afluente, un merkado ku tin British pound pa bin gasta den nos ekonomia ke nos ta sumamente satisfecho, sumamente agradesido ku nos por kompartí e notisia aki ku komunidat di Aruba. E notisia aki sigur ta un notisia ku nos tin ku uno kompartí pero tambe gradisí tur nos partnersnan den turismo pa tur esfuerso. Tur empeño, tur e tempu i energia ku a wòrdu hibá hinká den e proseso di negosiashonnan pa asina finalmente nos por logra konkretisá e akuerdo aki ku British Airways. Nos tin ku gradisí Aruba Airport Authority, señora Arends di Aruba Airport Authority, señora Brown di Aruba Airport Authority pa tur nan esfuerso ku nan a hasi pa nos por logra e logro históriko aki. Aruba Tourism Authority tambe. AHATA tambe ku semper tambe ta a sostené e inisiativanan aki pa eksplorá e posibilidat di e buelo nobo aki ke men nos ta agradesido na e teamwork ku tin un sinergia hopi bon ku a duna e frutonan ku ta duna dunando e resultado ku nos ta buska semper den e maneho di turismo. Aruba a pasa den dos aña hopi dificil pa loke ta nos turismo, añanan di pandemia. Una bes esaki tabata tras di lomba, nos a focus riba nos exit strategy, nos a focus riba nos recuperacion y nos por ta hopi contento cu Aruba ta un di e paisnan cu a recupera miho pa loke ta nos turismo. Nos a wak esaki den aña 2022 caminda nos a casi recupera. Nos turismo yegando bek na nivelnan di aña 2019, nos a recupera 98.4% den comparacion cu aña 2019. Tawata tin un crecemento economico segun e Economic Outlook di Banco Central di 15.5% y esaki tawata danki na e crecemento robusto di nos turismo. Esaki ta un indicacion cu e maneho a duna resultado y no solamente esaki, Banco Central a proyecta Den su Economic Outlook pa aña 2023 ku lo ta bai tin un kresementu atrobe di 9.1% kaminda nos GDP ta bai yega shete biyon florin. Pa promé biaha den historia di pais nos ta bai yega e rèkòrt di un GDP di shete biyon florin i si nos mira tambe. E resultadonan di luna di yanüari i febrüari nos por ta hopi satisfecho ku e resultadonan aki kaminda den luna di febrüari, yanüari i febrüari nos tabata tin un rekuperashon di riba 105% di nos turismo den komparashon ku e mesun lunanan na aña 2019, asina surpasando e nivelnan di aña 2019 i no solamente esaki. Si nos mira e resultado di e performance di nos hotelnan ku AHATA ta suministrá na komunidat, nos ta mira ku den luna di febrüari 2023 e average daily rate, e preis averahe pa kamber pa anochi, tabata 422 dòler ku 92 sèn. Esaki tabata un kresementu di 17.5% den komparashon ku febrüari 2019. Ta pa promé biaha den historia di pais Aruba ku e average daily rate a yega 422 dòler ku 92 sèn. Esaki ta algu históriko, nunka e tabata asina haltu. Esaki ta konfirmá ku turistanan afluente ta biniendo Aruba konforme e maneho ku nos a fia ku ta dunando resultado den e indikadornan ku ta midi e kalidat di turistanan ku ta bin bo pais i no solamente esaki, tambe si nos wak e RevPAR ta na 353 dòler i 45 sèn, tambe un kresementu di 7% den komparashon ku febrüari 2019. Ke men tur e indikadornan ta konfirmá ku e maneho ku ta wòrdu hibá ta dunando su frutonan, ta dunando e resultadonan ku nos ta buskando, ta ta perkurando pa tin kresementu ekonómiko, ta perkurando pa gobièrnu haya e entradanan ku tin mester di dje i tur esaki ta un logro grandi pa pais Aruba i esaki ta un trabou di no solamente Ministerio di Turismo sino tambe un trabou di tur nos partnersnan den turismo pa duna e bunita resultadonan aki ku mi ta kere nos tur na Aruba mester ta sumamente orguyoso di dje pasobra durante pandemia Aruba tabata e di dos pais na mundo ku mas a wordo afecta pa e pandemia, pero despues di e pandemia Aruba ta e di dos pais na mundo tambe ku mas lihé a recupera su turismo manera ku nos a recupera. Kemen djadomingo awo sigur ta un dia grandi pa pais Aruba, ricibiendo e prome buelo inaugural di British Airways ku sigur ta e comienso di un relacion hopi importante entre pais Aruba y tambe British Airways y Inglatera pa asina sigui diversifica nos turismo cu ta conforme e maneho cu nos a bin ta hibando e ultimo añanan aki. Ta palabranan di Su Excelencia Minister di Turismo y Salud Publico, Dangui Oduber, despues di haci e anuncio oficial cu aña pasa caba nan a anuncia cu e aña aki zomer lo inicia y awor ta asina leu cu ta e zomer yega y ta e djadomingo aki ta cuminsa e vuelo inaugural di British Airways. Con tal cu nan a bisa zomer 2023 pero manera bo ta ripara aki di zomer no tin nada asina aki na Inglatera. Nos ta bay rato bay parti comercial aki rato nos tin mucho mas. Esaki ta Enfoke, nos ta bibo for di London, Inglatera. Aruba, mientras tanto mi ker recorda bo si bo bo pasa un rato na Wing Tun Home Center caminda cu nan ta warda bo na Wing Tun Home Center bo ta haya tur loke bo mester pa bo cas. Bo mester muebles, e segundo piso ta yen di muebles bunita. Si, bo ta haya set di comedor, kashi, spil, set di sala, cama, ey, pasa un rato entonces si bo ker bo arma bo cushina completo cu manera un tipo di bar, un tipo di, un tipo di mesa of un bar pa bo negoshi, anto cu quartz stone, marmer of tambe granit, na Wing Tun nos ta regl'e pa bo. Yega cerca nos aya na Wing Tun, tambe parti abou ta yen di cos bunita pa bo cachonan, cosnan bunita pa bo cas, cos pa dorna bo cas, cosnan pa bo negoshi, por ehempel tayo, scotter, Glas, kelki, nos tine pa bo. Yega, bo mester kuchú, nos tin tur tipo di kuchú, bakinan pa wara kos. Esei ta na Wintun. Mi ta invitá bo pasa Wintun Home Center, bo ta kana trankil, bo mester un tapijt, bo mester konan pa baño, nos tin tur kos aya na Wintun bani Top Car. Pasa bishitá nos, nos ta kla pa sirbi bo aya na Wintun Home Center. I poko mas pa bou bo ta haya tambe. Poko mas pabou. Bo ta haya e Les Capuchinas, un mainta trempan nada mas dushi ku presentá i saboriá un dushi kòfi ku nan tin prepará pa bo aya na Les Capuchinas. Bo desayuno, bo kòfi, mèrdia, bo lunch tambe. Pasa un rato no, e muchanan ta sirbi bo nèchi, da bo un tremendo servisio. Nan tin, nan ta pet friendly tambe, parti patras nan ta pet friendly, nan tin lugá kaminda bo por bin ku bo maskota, nan tin full service, self service, tur esei ta. Parti di e servicio. Nan tin na mes un bakery ku bende bolonan ta fresco fresco traha ei den mes na Les Capuchinas y nan ta warda riba bo pasa un rato dushi na Les Capuchinas. Tambe shownan un rato cordando bo ariba Cool Squad. Cool Squad ta warda bo na San Nicolas. E ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe. Nos tin por ehempel service bag pa split indoors y cassette, vacuum pumps, gauge, adapters, freon gas, R kuater dies A. Tur esei nos tin pa bo. I awor bo mester bin sali fi San Nicolas. Si bo ta duna servisio di service, akinan bo ta haña tur kos. I nos por bende bo airco tambe. Ya, nos ta bende bo airco. Pasa buska bo airco York òf yama nos, nos mes ta hib'é pa bo. 583 6367 Ta e number di telefon di Cool Squad. Aruba tambe mi keda acorda riba Simart, Simart hombo, nan tin ganga descuentonan special riba loke ta carni, nan tin descuentonan tambe riba loke ta paña. Pasa un rato, pasa un rato, paña pa mucha nos tin pa bo, nos tin descuento riba carni. Un supermercado esun di mas grandi na Aruba, mas Espacioso pa bo haci bo compras cu tur cos, seccion di beleg, seccion di carni, nan tin seccion di pan cayente, bakery, nan tin bolo sabroso, parti ariba bo desayuno, bo lunch ta wordo prepara nechi tambe. Bo ta haya tambe si bo ta desea pasa bishita na Simart, bo ta haya seccion di paña, seccion electrico, parti ariba, abao e supermercado completo cu tur loke bo mester pa bo cas, anto na bon prijs. Pasa un rato, si mar ta warda bo den kurason di Aruba. Sí, den kurason di Aruba, einan Simart ta situá. Pasa bishitá nos un rato i hasi bo shopping. Mas ku treshen parking lot tin pa outonan ku yega. Faya bo haya! Ta on! Promé di aprel e ta on! Faya bo haya djesun! Ambiente na Palo Marga. Adrenalina pa parti ruman. Kare di bromber, fever, demolition derby, bo mesa pro bike, scooter, autonan ku ta bai pone tairenan huma riba pista di Palo Marga. Ke men nos ta warda bo, kumsa buska bo ticket, sinku florin pa mucha, bintisinko florin pa adulto, ban, ban gosa, kushina, bon surtí, bar bon surtí, i e ambiente ku demolition derby, ken ta keda e ultimo auto riba pista, esei ta gana, ke men wak pa bo tambe tei. Na Palo Marga dia prome di april, tres ora ta ranka sali, un nor porta ta habri. Candle Oil e miho azeta. E azeta bòter kòrá tapa preto ta di Candle Oil. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil pa bo transmission di outo, motor di outo, motor di boto, two stroke, tur esei nos tin pa bo. Big Wheel Lottery! E loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cumpra bo catochi ora bo ta mira e logo di Bekwil drenta y den cumpra bo numbernan paso bo gana bo ta cobra sigur cu Bekwil Lottery. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo cas y bo negoshi y nos ta pasa recoge sagradamente tur siman si bo kier mas cu un be pa siman nos ta haci'e pa bo tambe. Esey ta Ecotec su servicio. Taco Bell, taco sabroso, Quesadilla, sí, Fiesta Fry Supreme, tur esei ta parti di loke Taco Bell tin pa bo. Esei ta na Santa Cruz, patras di Corte, na Kinikini Building y ariba Sasaki. Pasa saborea bo Loaded Potato Squares cu ta warda riba bo na Taco Bell. All to Car ta e lugar cu tin e mobilidad electrico mas grandi. E innovacion ta kela cuminsa. Aki na Aruba ta na All to Car bo ta haya bo autonan Tur klase di outo eléktriko, outo pa famia, outo pa karga, outo pa trabou, vèn ku ta kore riba koriente, spar riba gasolin, spar ariba service. Tur esei ta parti di e servisio ku All to Car tin pa bo. Probechá! Pasa na All to Car, sera bo deal mesora! Nos t'ei pa bo! No lubidá! Un setting un tiki diferente ku nos ta live awe for di London. Pa rekapitulá kiko tur a pasa awe mainta, nos tabata tin un meeting ku e ehekutivonan di British Airways unda ku a informá nan riba e último detayesnan pa ku e inaugural flight riba djadumingo i asina ki tambe interkambiá diferente data i numbernan i vooral nos a zoom in riba e performance di Aruba. Con e ruta ta bayendo y kico tur anos por support di banda di aeropuerto. Pa capitula esaki el a bay hopi bon. Ta indica cu Aruba su bentanan ta hopi positivo, dus e ruta ta bayendo hopi bon. Esey ta un bon indicacion pa nos, semper na e comienso di un ruta nobo esaki por tin su Challenges nan kuné, pero den e kaso aki a konfirmá ku nos ta riba e bon direkshon. Sigur un notisia pa nos positivo, pa asina ki nos por kuminsá djadumingu ku e inaugural flight ku lo sali fo'i di London. Esaki ta un buelo di henter aña? Korekto, esaki ta un scheduled year-round service, es desir ku e lo bula tur luna di aña. Normalmente nos tabata tin chartersnan kaba di e merkado di London, pero ku ta bula den un sierto periodo di e aña. I kiko ta diferensia entre e dos aki? Pa duna un tiki mas informashon over di British Airways, British Airways ta un legacy carrier, e ta un aeroliña well known den e aviation industry, well established manera ku nan ta bisa akinan na UK. Nan ta ofresé un premium product i mi ta kere esei sigur ta algu ku semper nos a boga p'e pa por tin aeroliñanan ku tin un premium product ku tambe ta match e destinashon di Aruba. Ma como tin un avion basta grandi nan ta bin con e? Correcto, nos nan tin programa awor aki pa opera e ruta cu un Boeing triple seven cu tin un capacidad di 336 stoel y di e 336 stoelnan aki 32 di nan ta e club seats cu nos ta comprende normalmente como e business class of e business section di e avion. Y nan ta cuminsa djadomingo awor y dje nan cuanto bia pa siman? Sí, nan ta cuminsa djadomingo awor, nan tin dos buelo semanal, dus riba djadomingo cu djaweps. Y e buelo ta sali mainta trempan for di London ongeveer djes or, e ta yega merdia Antigua cu un stop cortico di 45 minuut y ta sigui rumbo pa Aruba. Esei ta nifiká di ku nos ta atendé nan dos merkado pareu. Sí, esei ta korekto. Eigenlijk si bo wak henter e ruta i kon e ruta ta programá, eigenlijk nos ta hañando dos ruta nobo, pasobra ta un di nan ku ta London, ta konektá London ku Aruba, pero British Airways komo un partner stratégiko, manera ku anos ta wak den e parti di airport, ku e ta brinda e ora e dos ruta komersial ku ta Antigua i London. Dus. Pa pa ponele bon den pa vertale bon kiko esei ta signifiká ku Aruba komo un lokal bo por boek buelonan di Aruba pa Antigua pero tambe buelonan di Aruba pa London. Resientemente e gobièrnu di Aruba a firma un MOU ku Inglatera pero tambe Antigua pa duna nos e fifth freedom anto akinan ta unda ku e ta duna e rightsnan e permitsnan pa e aeroliña por funshoná komo un ruta komersial. Nan lo tin un establecimiento na Aruba? Nan lo tin un oficina na Aruba, por ehempel? No, pa awor aki nos no tin, BA no tin un physical office na Aruba, no tin un oficina na Aruba, pero den e tempo modernonan aki nos sa cu bo por boek tur cos online y esey tambe ta e indicacion. E plataforma ta habri, dus bo por boek trankilmente si bo ta desea pa den zomervakantie bo ta bisa ok mi ke bin wak e Big Ben aki na London. E plataformanan ta habri, bo por boek esaki riba ba dot com. Tambe e ruta di Antigua tambe ta disponibel desde ayera. Esei tambe nos a komprondé fo'i di ehekutivonan di British Airways ku ya kaba a kuminsá wak bookingnan di Antigua pa Aruba. Fo'i di aeropuerto mes nos sa ku e ta parti di un di nos puntonan stratégiko. pa mehorá e konekshon den e region Karibe. I esaki ta nèt bon pa asina ki fortalesé e konekshon aki ku bo tin e ora bo tin e konekshon di Aruba, Antigua i for di Antigua bo por sigui connect ku otronan merkadonan den Karibe. Nos tin un bon komunikashon ku e Tourism Authority pero tambe e parti di aviashon na Antigua I tur hende ta hopi hopi entusiasmá ku e ruta aki. E ta un ruta ku nos ta believe ku e inter-island connectivity por bira hopi mas mihó. E proyekto aki, nos por yama un proyekto, ta un proyekto ku a tuma su tempu? Sí, e ta un proyekto ku a kuminsá, si mi no ta hera, ongeveer dies aña pasá, unda ku a kuminsá konversashonnan, pasobra asina semper e trayekto ta kuminsá, ta kuminsá wak kiko ta e appetite di e airlines, si tin indikashon ku tin un connection ku e merkado. Nos mes den e delegashon di Aruba, dus Aeropuerto konhunto ku ata, a hasi diferente bishita akinan na London. No ta prome biaha, nos a yegi meet ku e airline hopi diferente kamindanan. Na konferensianan unda a keda mustra e interes di Aruba pa sigui ekspandé e merkado di Europa. E merkado di Europa sigur ta keda tambe pa aeropuerto un merkado hopi importante i ta parti di e strategia di diversifikashon. Nos ta wak ku te ainda tòg e merkado mas grandi pa Aruba ta e merkado di Merka, pero ya kaba nos ta bin antisipando di wak ku tin un kresementu fuerte i un demanda halto pa Aruba, no solamente for Europa pero e Latinoamerika tambe. Dus pe parti di aeropuerto nos ta premirá tráfiko, un oumento di tráfiko, espeshalmente den e lunanan di vakansi, dus loke nos ta wak komo yüni, yüli, ougùstus. Nos tin diferente request awor aki pa additional flightsnan pa operá e temporada ei. I tambe pa winter ku ta fin di aña. Pero all in all mi por bisa un nos ta premira un aña hopi positivo ku un rekuperashon di shete pa 8% mas di e tráfiko ku nos a wak den 2019. Esei pues ta Joanne Mo Arends di Aruba Airport Authority contando nos e banda di aeropuerto di con e situacion aki of con e bon noticia aki ta di British Airways cu no solamente antes a anunci'e pero awoki e ta bira un realidad entrante djadomingo awo. Marco a scoge pa trece bin para dilanti di Big Ben e di cu no ta yobe y no tin biento. Ta wak tin biaha un bay tras e hendenan aki pasobra nos a nos con pali awa aki den friu. y cu biento di horcan. Pero kisas esaki ta e bendicion pa Aruba pa e e hecho cu e relacion cu ta cuminsa djadomingo awo entre Inglatera, London specificamente hunto cu aeropuerto Gatwick y Aruba Airport Authority, Aruba Tourism Authority y e pueblo di Aruba en general. Ronella Cruz ta un di e personanan di mas contento awe despues di atende diferente reunionnan y tene no solamente cu e vuelo ta cuminsa pero British Airways ta hopi contento tambe pasobra nan no a verwacht cu ora nan habri e vuelonan pa Aruba cu nan lo yena asina lihe y asina bon. Bon, esaki ta un logro cu a dura nos hopi aña pa cuminsa cu esey. E ta parti integral di e strategia di basta aña pasa. Mirando e perfil di klientela di British Airways, nos ta papiando kinan di klientenan tòg premium, bo ta papiando di un avion di 336 stul ku klase ehekutivo i klase premium ku ta tòg tin un un repartishon basta amplio riba e buelo aki. Bo ta mira kon e klasenan ei ta payando bon tambe, pero e ta nifiká esei, pues e ta nifiká bai tras di e bishitante ku ta afluente i kon nos ta yega na dje pa medio di nos strategia di komunikashon, Nos produkto, pues e tipo di produkto ku bo ta ofresé, pero tambe tipo di asosiashonnan asina aki. I e ta nifiká pa nos tambe ku e di dos merkado mas importante den Europa pa Aruba, ku semper tabata ta Inglatera, awor aki nos tin mas oportunidat pa krese esaki. I bo ta mira tambe kon e asosiashon ku British Airways i e anunsio di e buelo aki a resultá kaba riba diferente Operadornan nobo cu awor aki ta bende Aruba tambe cu no ta bende Aruba anteriormente. Pues esey tambe bo ta haya cerca banda claro di e forsa mes di British Airways cu tin su forsa na Inglatera pero global tambe. Kico lo bo ta premira lo sosode cu e cifranan di Europa? Nos ta premira aumento aki? Nos tin proyecta pa e aña aki un crecimento di 11% pa e continente compara cu 2019. I pa Inglatera esaki lo por ke men un kresementu di 34% kompará ku 2019. Mester bisa ku Aruba ta den e merkado di Inglatera for di aña 1997, pues nos tin ya kaba añasnan ku nos a traha riba e merkado a establesé e marka Aruba i nos a kosechá diferente éksito i no ta por nada e ta Históricamente e di dos mercado mas grandi despues di Hulanda den Europa pa Aruba. Pues esaki tin su balor, pero awor aki bo lo nota tambe un Aruba ta notando caba cu ta hopi mas fuerte den e mercado y lo sigui hopi e temporada cu ta sigui aki pa sigui posiciona e marca aun mas fuerte y bon conquista e mercado aun na un manera mas mas amplio. I ohalá logra ku e dos buelonan semanal ku nos ta inisiá kuné por sigui ekspandé tambe esaki i ohalá ku nos por mira tambe otro merkadonan den Europa unda ku Aruba tin promoshon ku nos por usa tambe British Airways i e hub di Inglatera aki mas. amplio, den sentido ku bo no ta atraé Inglatera so, pero bo por atraé e ori otro paisnan i hasiendo uso di e netwerk tambe di British Airways den Europa. Kon ta ku e komportashon di biahe di e ingles mes? Nan ta gusta Karibe? Kon historia ta konta nos esaki? Bon, meskos ku nos tin e merkado primario ku ta Hulanda, mirando ku nos ta parti di e Reinado Hulandes, bo tin Inglatera ku tambe tin su islanan ku ta parti di e Reinado Ingles i otronan ku tin afinidat einan. Pues bo tin otro islanan den Karibe ku ta sigur hopi mas mihó establesí na Inglatera. Pensa aki riba Barbados, pero pensa tambe riba e isla ku nos ta kompartí e buelo kuné, ku ta Antigua. Pues, en bèrdat bo tin e posishonamentu einan, nan ta hopi popular tambe den e merkado, pues e ingles tin Karibe den su mente i konosé e region aki. I awor aki ta, manera mi a bisa kaba, e oportunidat pa nos ekspandé e ora ei nos posishon den e merkado aki, Pero e ta e ta un trabou di ya esnan ku konosé Aruba kaba. No mester lubidá ku nos ta tin den pasado un operashon di Thomas Cook ku ta bula pa bin Aruba. Nos tin i ta tin TUI UK tambe ku buelonan pa Aruba i semper e feedback ku ta yega bèk ta ku e turista ta satisfecho. Pues ta un kuestion pa pone den su mente aun mas I a logra cu aun mas ingles ta bishita Aruba y nos ta sigur cu e experiencia ohala lo keda ta a sigui e patronchi di loke nos ta mira te awor caba cu ta inglesnan cu ta hopi satisfecho cu nan experiencia. Hecho cu e pound, e moneda di Inglatera ta asina halto, y segun mi hasta mas halto cu e dollar, ta combini nos? E ta dos punto dieshete un par di dia pasa un pound Ta dos dieshete florin. Pero eseki men tambe ora en berdad cu bo tin un poder di compra cu ta beneficia Aruba, pues mi ta kere esey tambe ta, ban bisa marana e pakico e mercado aki tambe ta atractivo, banda di e hecho di e perfil di e bishitante cu e British Airways mes por por yuda nos yega na dje. Pase bek y nos ta aki for di London, Inglaterra pa sigui trece mas informacion pa busnan relaciona cu nos enfoke pa awe djabièrnè. Nos a caba di scucha señora Ronella Cruz, e ta director di Aruba Tourism Authority, e ta Chief Executive Officer. Aki tambe nos tin señora Sancho Luidens Daryanani ku ta e segun mi ta CMO, Chief Marketing Officer, tambe señor Tirso ta kinan ku ta enkargá ku e merkado di Europa, tur ta presente kinan huntu ku Joanne Mo Arends tambe di aeropuerto, tur den e reunion ku esun di British Airways i otro outoridatnan por ehèmpel di Antigua ku tambe tin hopi interes pa Aruba i vice versa. Esaki ta un bon notisia. Djadumingu awor di or di atardi nos lo ta bibo for di aeropuerto. Nos kolega Aishel Simon Odiberg lo ta bibo pa asina trese pa bo tambe bo mira e yegada di avion i e seremonia ku ta bai kontinuá na momento ku e avion hasi su buelo inaugural pa nos isla. Mientras tanto pa bek pa Aruba nos ta pendiente pa nos haña informacion cualkier momento for di corte. Nos haña prome informacion cu e prome acusacion contra Alan Howell huez a declar'e liber. El a haña vrijspraak den e prome acusacion. Awo cua acusacion esey ta mi no sa, cuanto acusacion mi no sa, pero en todo caso e prome acusacion Alan Howell a haña vrijspraak, liber. Nos coleganan ta den corte y nos ta pendiente. Pero mientras tanto nos ta bay rato bay parti comercial. Pendiente di nos coleganan di corte, Elizabeth Guanibo ta dentra drenta desde cualkier momento for di edificio di corte den John G. Eeuwanstraat. Aruba no lubida riba campeon no pasa campeon busca bo pisca no si busca bo pisca busca bo mochi di pisca fresco den su saco pa bo bay cune bo si bo yo pica tempera bo pan dushi bo digi dek te cu cuator nan ta habri pasa bishita nan un rato campeon self service ta warda bo awe yega na careda y bay cu bo pisca prome ke caba tambe corda riba primito pest control e raton matador problema cu cacalaca fruminga raton djaca no problem. No problem, nos ta handle e pa bo. 588 4000. Nos ta bin mesora. E raton matadó. I si bo tin problema ku pega pega, nos tin pega pega goodbye. Kon ku bo ta spuit, e ta alehá e pega pega for di bo área. I kòrda tambe riba restaurantnan di Wine and Dine. Wine and Dine, restaurantnan kaminda bo meresé di sinta kome trankil. Por ehèmpel, bo ta bai na Wine and Dine, un di su restaurantnan, Surfside Beach Bar. Bo ta haya Café de Plaza, bo ta haya Que Pasa, bo ta haya Mumba, Hadi Curari, Fishes and More, Salt and Pepper. Yega, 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 bin saborea bo cumindanan saboroso den e area turistico tambe. Pues, pasa un rato, restaurante di Wine and Dine ta cla pa sirbi bo. Y Aruba, cora bon, si bo ke drecha bo djentenan, bo ke yena un djente, bo ke ranca un djente, bo ke shine bo djente y bo ke pone un corona, un implante, no ta problema, bay na e clinica mas moderno Di dentadura na Aruba, esey ta di Ernesto Bermudez Dental Solution ta kla pa yuda bo ku bo forma profeshonal. Nan tin ekiponan moderno pa kontrolá tur bo dentadura i yama nan 585 32 55. Esey ta Dental Solution. Airtec ta keda na Curiestraat. Nan tin bo airco pa bo na prijs special. Yama nos 583 9944 y bo airco ta yega cerca bo y bo ta paga ora ki airco yega. Daizuki! Esey t'e airco awor aki cu tin hopi special riba dje. Nan tin diferente tipo di airco y piesanan tambe cu bo tin mester pa bo airco, wasmachine, stoof, etc. Etc. Na Airtec bo ta haye. Apex, e miho cement, cement mas fresco ofreci na clientenan di Aruba. Pa bo hasi bo trabounan di konstrukshon. Dikon e ta fresko? Pasobra ta aki nos tin paketé. Pero si bo ke santu plei, santu pa basha, santu pa pleister, blòki, pavers, tambe nos tin na Apex. Tuma kontakto ku nos na Barcadera, nos ta situá. Island Finance kier a kòrda bo ku nan por yuda bo ku un suma di plaka pa bo hasi un beibou, pa bo hasi un biahe. Pa bo hasi bo soño bira realidad, cosa cu bo mester y bo no tin e cen e momento ey, bo bay busca un loan anto bo ta paga poco poco. Esey ta Island Finance. Mescos mi kier recorda bo tambe ariba E-post. E-post ta duna bo espacio pa bo shop online. Tin cosnan cu na Aruba bo no ta haya, pero bo ta mira e online si. Anto e ora ey E-post ta yuda bo pa bo shop online. Si bo ke mas informacion con pa registra, con pa usa nan sistema y nan prijsnan tambe, bo por. App nan na 592 60 80 y nan lo contesta bo. Esey ta e-post. Blossoms ta ey pa bo tambe cu e ambiente di come dushi bo mesa di 5 di atardi en adelante. Esey ta Blossoms. Nan ta cushina bo dilanti, teppiyaki, mesa. Bo mesa bo tambe ta forma parti di e cushinamento. Esey ta loke nan ta duna bo aya na Blossoms. Pasa bishita nos 5 di atardi. Bin den grupo di famia y cla bo ta. E Gloria ta un bon lugá pa bo topa ku bo amistatnan òf bin ku bo famia i pasa ratunan dushi. Esei ta na Gloria. Gloria tin, por ehèmpel, Olive Garden, tremendo restorant, hopi popular. PF Chang, tremendo. E tin tambe Sizzle, ta warda riba bo. Bo tin Starbucks, Bo tin Starbucks so. Bo tin Pizza Pizza, ice cream, Lettuce Eat, kumida saludabel, dushon, ku tur e kalorianan nan ta pone tambe riba dje. I bo ta haya Stay and Play, muchanan por hunga, pasa ratonan dushi. Bo por wak bo movie tambe einan. Bo por bin for mainta kaba sinta trankil, bebe bo kofi i traha hasi bo trabounan trankil den un sekshon ku nan tin apart ku mesa. Pa bo, bo sa hasi bo kona riba bo laptop i traha trankil sin ku nan ta molestia bo. Esei ta na Gloria. P'esei ban topa na Gloria for di mainta te ku anochi. Aktividatnan nechi i dushi ku tin aya na Gloria. Ban topa na Gloria. E ku nos ta kontinuá, un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Forenses ta yega dokumentá aksidente i ora bo yega na bo seguro, Tur informashon ta ei kaba i e proseso pa drecha e vehíkulo ta bai mas rápido. Smart Systems Security tin e sistema di alarma i tambe kámera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. I A to Z Roof and Home Restorations ta ekspertonan, dòkternan, profèsornan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Bo por yama nan awe Na shete kuarenta i un, kuarenta i ocho dies i e personal ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lasta bo container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment ta yuda bo ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno kla kla pa bo ranka sali. Esei ta Atco Heavy Equipment. I e jusnan, Pulse Juice, e jusnan natural, e jusnan ku no tin kímiko, e jusnan ku ta bon pa bo salud. Anto ta bini diferente sabor, Ginger Juice, Lemon Tea Iced Tea, Awi Lamunchi, Ginger Lime, tur esei ta parti dje produktonan di Pulse Juice Aruba. Si bo ke mas informashon, Wèl, bo mester tambe, bo ke pa nan hib'é na bo kas pa bo tin'é, 592 5257. Pulse Juice ariba merkado i awor aki hopi gustá. Den diferente lugá bo ta hay'é, entre otro Citgo Boulevard i Citgo Esoville tambe ta bend'é. Si bo ke kuida bo lomba oranan largo sintá na bo desk, e ora bo mester buska e stul di Sit on This di Office Systems. Sí, esaki ta e stulnan ku ta bo ta kuida bo lomba. Nan tin un Tremendo servicio aya na Office Systems. Paso apart cu nan ta bende bo e stoelnan di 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 seton des pa bo cuida bo lomba sin trahando oranan largo, nan ta bende bo tambe tur loke bo mester pa bo oficina. Asina ta pasa bishita nan aya na Office Systems. CarQuest ta keda na Piedra Plat, e tin pa bo loke ta e e. Cosa pa service bo auto, Nan tin wiper, bombillo, pito, air filter, oil filter, fuel filter, azeta, tur cos, tapijt pa auto. Pa bo tene bo auto un smile riba caminda, bay Carquest. Y si bo ke pone bo auto core bek pasobra na Aruba bo no ta haya pieza, Carquest por yuda bo pa bo order e pieza y nan ta trece y ora bo tin bo pieza pa pone bo coy core bek ariba caminda. Antraco Plaza, esaki ta un lugá ku tin dieseis negoshi, Antraco, bo sa unda tabata Antraco? Awor awor yama Antraco Plaza. Bo ta haya lugá kaminda bo por kumpra paña, Lendy Boutique, bo por kumpra pizza na Domino's Pizza. Bo por pasa un rato tambe na Sfumato, dal un drink nechi. Bo por pasa tambe si bo ta deseá na un lugá ku nan tin einan mes ku ta saka kopia, ku ta saka kopia. Tur esei ta parti di loke nan por hasi pa bo aya na Antraco Plaza. Pasa bishita, nos tin EQ3, nos ta bende muebles, nos tin pa bo tambe, apart di EQ3, tambe nos por yuda bo ku e kumindanan Purely Green, kumindanan saludabel merdia, i Rockstar Nail and Spa tambe t'ei, pa bo drecha bo huñanan, etcetera, etcetera. Esei ta Antraco Plaza. Fast Ticket and Branch ta kla pa book bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke. Bo ke bai Colombia, bo ke bai Hulanda, bo ke bai Merka, bo ke bai unda ku bo ke. Nan ta book bo ticket pa bo sin problema pa asina bo tambe bo bai unda ku bo kier i esei ta na Fast Ticket and Branch ku ta book e pa bo. Eco Gas tin bo bòter di gas, esei ta na Tanki Flip. Bo ta pasa tanki flip i nan ta bende bo bòt di gas. Pasa drive thru, paga e bòter, bai patras, nan ta pone un saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen pa bo bai kuné. I si bo mester pa uso komersial, tambe nan por yuda bo kunele ku Ecogas. Nan ta bin yena e bòter, e tanki, segun nesesidat. Alo? Ora ku bo ta serando, banda di seis ora e ta bolbe. Ta e parti comercial awe merdia den enfoke. Manera bisa bo keda pendiente aki rato Elizabeth Guanipa ta for di corte pa asina nos haña e prome informacion riba e caso di e ex parlamentario Alan Hou. Na e momento aki E hues ta dictando su sentencia. Ke men nos nos coleganan ta paden den corte pa scucha e sentencia y aki rato ta sali anuncia publicamente y nos por haña e prome entrevistanan tambe for di corte. Nos ta pendiente asina cu nan ta cla pa nos duna e pase pa corte. Mientras tanto mi ke bisa ku djaluna awo nos lo trese e parti di e konferensia di prensa ku awe mainta señora Omaira Britten hunto ku Aaron Hochman a tene un konferensia di prensa pa asina nan manera nos a bisa kaba akusá hues, kurator, Abogado, tur hende ta malo pasobra nan ta den un lucha pa konkistá e fortuna di defunto Anna Hochman di La Linda di ochenta mion florin. Un fortuna ku tabata tabata valorá na shen ochenta mion i bou di e maneho di entre otro e yu hòmber chikito Jaim ku ta tata di. Esun Aaron, e fortuna baha di 180 miyon pa 80 miyon. E otro rumannan ta akusá ku el a koi plaka manda skonde rònt mundu i awoki su herensia ta bankarota. Awo bo ta yama prensa pa un konferensia di prensa pa bo lastra kurator, lastra tur hende, pero bai korte. Esei ta loke mi a bisa ayera, awe mi keda kontento, el a bisa ke ta bai e ta bai entrega un keho di difamashon kontra mi. Bo ta trankilamente bo por hasié, pasobra Omaira bo ta un hende ku ta skribi poeta, pero ora bo yama un konferensia di prensa pa bo difamá otro hende, bo ta bai haña hende ku ta bai trek de record straight pa bo. I esei mi a hasi ayera, loke ku mi a lesa ayera ta un kos ku a sali den bintikuater ora aña pasá, un otro a sali dos tres aña pasá. Maske asina hopi riba e kaso aki ku mi ta kere mi ta masha versá riba e lokal ku bo sta bezig kuné. Mi ta kere un konseho ta pa e yu di Haim, Aaron, buska un trabou i kuminsá traha. Pasobra keda biba riba stef di wela, keda biba riba stef di famia, no ten mas. E tempu di lalinga, e tempu di oro a pasa. I nos ta komprondé dikon bo ta rabiá. Pasobra bo ta hür propiedatnan di lalinda ku no ta di bo, anto bo ta kobra hende na fin luna. Anto nan a pará bo. Meskos ta bisa nan a bini un edifisio ku un dòkter, klaro edifisio no di bo. Edifisio di e e e e e fortuna di La Linda. Ta pesey nan a bende. Ta obo trabia ku e abogado ey tambe ku otro abogado pero bo por habla ku tur hende. Mi ta comprende esey pero un dado momento bo tin ku comprende y un dado momento tambe ta ta tin ki pasobra awacero bolbe cuminsa cay. Un dado momento nos coleganan a puntre di tur e casonan den corte. Di tur e bataya legal pa e fortuna aki ku bosnan ke haña di Anna Hochman, kuantu di e kasonan bo a gana? Anto el a kontestá, Niun. Anto e ora splika mi, tur hues, tur hues ku a atendé e kasonan ei, tur ta robes òf abo ta un bibidor i bo ta bayendo tras di un plaka ku no ta di bo? Abo i bo primo. Esei ta e pregunta. Esei bo tin ku bisa polis òf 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 ken no bo ke bai entrega keho. Paso bo mes bo ta komprondé ku bo ta fout bezig. Pero nos lo sigui atendé e kaso aki. Djaluna nos a trese e parti di e konferensia di prensa, nos a kaba lat i nos no a logra prepar'é mesora pa e ta sinkuenta minüt di perskonferensia, masha largu mes, pero pa no bisa nada, no. Esei ta lokual ku ta ku ta mas pret, papia hopi, no bisa nada, pasobra obviamente no tin nada di bisa tampoko. Por eso nos ta keda pendiente pa skucha, pero media no ta bo solushon. Ki bo ta kere si bo bai papia na binti kuater ora o bai papia den den otro medianan bo ta haña ochenta miyon? Ken bo kier ta bini habi e plaka? Diario, Bon Dia, 24 Ora, Telearuba. Anos ta hues. Ke men si bo tin un disputa ku e kurator òf ku e abogado bo tin ku bai korte. Bo bai korte bo pèrdè tur kaso anto bo ke kuminsá e pelea den media. No! Aki no ta kaminda. Tempu ku bo sna djòdjò ku e plaka di Ana ku bo sa baha di shen ochenta miyon pa ochenta miyon bo no invitá media den e paranda. Awor ku bo no tin plaka mas. Awor tampoco media ta e caminda pa bay. Ke men esey nos kier a trece padilanti. Djaluna nos lo trece parti di e conferencia di prensa aki. Nos lo sigui e caso aki tambe di cerca. Tambe mi ke informa cu nos ta pendiente, nos ta pendiente pa nos coleganan di corte pa asina nos por informa mesora. Di e e kaso ku a tuma lugar asina ku nan sali nan ta bai live ke mi ke keda pendiente ku mi telefon pa nan avisa mi pa nos duna e pase pa Elizabeth Guanipa e nan for di korte mientras ku kinan ta hasi behoorlijk friu i un awasero ku ta bai bin bai bin pero ta gusta nos masha. Un otro kaso ku mi ke bisa Ya ku nos papiando di e kasonan den korte, awe den ora, promé ku esei mi ke bisa bo ku djaranson tuvo lugar den Don Nicolas Restaurant na Rio Palace un tayer speshal ku e hotel a organisá pa trahadornan di e restaurant. Rio Hotel konstantemente ta tene diferente eventonan i kurso pa su trahadornan i e siman aki nos tabata presente pa asina nos sigui un di nan di serka. E kombersá ku esnan ku a atendé kurso aki ku Aparentemente y na final a bisa nos y a keda hopi satisfecho. Laga mi conta bo mas. Awe ta un formacion que nos a trate pa nos empleadonan di restaurant, ta un formacion pa nos personal bay riba e calidad, riba e guestnan, locual nos ta biba tur dia, enton nos ke pa nos hotel y nos personal bay riba e tema de calidad de nos clientenan. El tempo del curso a comenzá un seman, ta dura seis dia y e participante ta bente hende so pa e poder realisa un bon bon formacion y e curso ta sigui pa toma tur e plantillanan. Nuestro plantilla ta un plantilla Hopi grande, hopi intensonan, 104 empleado nos tin, anto nos a tuma e bente prome, pero tur empleadonan ta pasa riba e formacion aki. E managers ta con make it happen, shonan boso a tin un bon team. Aplauso pa nan. E ta service, customer service, e ta. E compañerismonan con su compañeronan ta valora pa nos clientenan. Ta tin hopi cos riba e area de servicio que ta inclui riba e curso aki. Nos tin pensa sigui con tambe un pa supervisor, nos tin haci tambe esun de biña. Nos tin hopi curso planea e aña aki pa nos personal por sigui adelante, sigui con e profesion que tin ariba e turismo y pa duna un bon servicio riba nos clientenan. Nos ta agradeci a nuestro General Manager Maria Dominguez, e ta un impulsador riba e tema aki, a nos Food and Beverage Manager Tristan Randolph y a Edgar Cornel, nos otro manager tambe. E ta da duna soport pa nos pa nos por sigui aprende cada dia mas y tene e guest hopi contento riba nos islanan. Cliente y la y la autosatisfacción. Así que eso al final siempre se se en el camino, en el trabajo, se va se va viendo cada día y eso a nosotros hace sentiros pues mucho mejor, ¿no? Nos pasa, nos pasa a todos cuando pasa eso. Y, y bueno, también hay que, hay que tener en cuenta y hay que hacer un, un pequeño acto de, de celebración y esto es lo que estamos celebrando ahora. Felicidades a todos y esperemos que se pueda repetir. Aruba, mientras tanto mi ker recorda bo si bo por pasa un rato na Wing Tun Home Center caminda cu nan ta warda bo na Wing Tun Home Center bo ta haya tur loke bo mester pa bo cas bo mester muebles e segundo piso ta yen di muebles bunita si bo ta haya set di comedor kashi spil set di sala Cama, ey, pasa un rato, anto si bo kier bo arma bo cushina completo cu manera un tipo di bar, un tipo di, un tipo di mesa of un bar pa bo negoshi, anto cu quartz stone, marmer of tambe granit, na Wingtun nos ta regl'e pa bo. Yega cerca nos aya na Wingtun, tambe parti abou ta yen di cos bunita pa bo cachonan, cosnan bunita pa bo cas, cos pa dorna bo cas, cosnan pa bo negoshi, por ehempel tayo, scotter, Glas, kelki, nos tine pa bo. Yega, bo mester kuchú, nos tin tur tipo di kuchú, bakinan pa wara kos. Esei ta na Wintun. Mi ta invitá bo pasa Wintun Home Center, bo ta kana trankil, bo mester un tapeit, bo mester konan pa baño, nos tin tur kos aya na Wintun bani Top Car. Pasa bishitá nos, nos ta kla pa sirbi bo aya na Wintun Home Center. I poko mas pabou bo ta haya tambe. Poko mas pabou. Bo ta haya e Les Capuchinas, un mainta trempan nada mas dushi ku presentá i saboreá un dushi kòfi ku nan tin prepará pa bo aya na Les Capuchinas. Bo desayuno, bo kòfi, mèrdia, bo lunch tambe. Pasa un rato no, e muchanan ta sirbi bo nèchi, da bo un tremendo servisio. Nan tin, nan ta pet friendly tambe, parti patras nan ta pet friendly, nan tin lugá kaminda bo por bin ku bo maskota, nan tin full service, self service, tur esei ta. Parti di e servisio. Nan tin na mes un bakery ku bende bolonan ta fresku fresku traha ei den mes na Les Capuchinas i nan ta warda riba bo pasa un rato dushi na Les Capuchinas. Tambe shownan un rato kordando bo ariba Cool Squad. Cool Squad ta warda bo na San Nicolas. E ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe. Nos tin por ehempel service bag pa split indoors i cassette, vacuum pumps, gauge, adapters, freon gas, R kuater dies A. Tur esei nos tin pa bo. I awor bo mester bin sali fi San Nicolas. Si bo ta duna servisio di service, akinan bo ta haya tur kos. I nos por bende bo airco tambe. Ya, nos ta bende bo airco. Pasa buska bo airco York of yama nos, nos mes ta hib'é pa bo. 583 6367 Ta e number di telefon di Cool Squad. Aruba tambe mi keda acorda riba Simart, Simart hombo, nan tin ganga descuentonan special riba loke ta carni, nan tin descuentonan tambe riba loke ta paña. Pasa un rato, pasa un rato, paña pa mucha nos tin pa bo, nos tin descuento riba carni. Un supermercado esun di mas grandi na Aruba, mas Espacioso pa bo haci bo compras cu tur cos, seccion di beleg, seccion di carni, nan tin seccion di pan cayente, bakery, nan tin bolo sabroso, parti ariba bo desayuno, bo lunch ta wordo prepara nechi tambe. Bo ta haya tambe si bo ta desea pasa bishita na Simart, bo ta haya seccion di paña, seccion electrico parti ariba, abao e supermercado completo cu tur loke bo mester pa bo cas, anto na bon prijs. Pasa un rato, si mar ta warda bo den kurason di Aruba. Sí, den kurason di Aruba, einan Simart ta situá. Pasa bishitá nos un rato i hasi bo shopping. Mas ku treshen parking lot tin pa outonan ku yega. Faya bo haya! Ta on! Promé di aprel e ta on! Faya bo haya djesun! Ambiente na Palo Marga. Adrenalina pa parti ruman. Kare di bromber, fever, demolition derby, bo mesa pro bike, scooter, autonan ku ta bai pone tairenan huma riba pista di Palo Marga. Ke men nos ta warda bo, kumsa buska bo ticket, sinku florin pa mucha, bintisinko florin pa adulto, ban, ban gosa, kushina, bon surtí, bar bon surtí, i e ambiente ku demolition derby, ken ta keda e ultimo auto riba pista, esei ta gana, ke men wak pa bo tambe tei. Na Palomarga dia prome di aprel, tres ora ta ranka sali, un nor porta ta habri. Candle Oil e miho azeta. E azeta bòter kòrá tapa preto ta di Candle Oil. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil pa bo transmission di outo, motor di outo, motor di boto, two stroke, tur esei nos tin pa bo. Big Wheel Lottery! E loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cumpra bo catochi ora bo ta mira e logo di Bekwil drenta y den cumpra bo numbernan paso bo gana bo ta cobra sigur cu Bekwil Lottery. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo cas y bo negoshi y nos ta pasa recoge sagradamente tur siman si bo kier mas cu un be pa siman nos ta haci'e pa bo tambe. Esey ta Ecotec su servicio. Taco Bell, taco sabroso, Quesadilla, sí, Fiesta Fry Supreme, tur esei ta parti di loke Taco Bell tin pa bo. Esei ta na Santa Cruz, patras di Corte, na Kinikini Building y ariba Sasaki. Pasa saborea bo Loaded Potato Squares cu ta warda riba bo na Taco Bell. All to Car ta e lugar cu tin e mobilidad electrico mas grandi. E innovacion ta kela cuminsa. Aki na Aruba ta na All to Car bo ta haya bo autonan Tur klase di outo eléktriko, outo pa famia, outo pa karga, outo pa trabou, vèn ku ta kore riba koriente, spar riba gasolin, spar ariba service. Tur esei ta parti di e servisio ku All to Car tin pa bo. Probechá! Pasa na All to Car, sera bo deal mesora! Nos t'ei pa bo! No lubidá! A bira entretanto un or mas 36 minuut. Nos ta aki for di London, Inglaterra pa sigui informa bo. Ayera nos colega Leo Geerman a sostene un entrevista via Skype cu un mucha muher cu yama Carol Kok. E tin un denuncia publico, e ta bisa cu. Su ex ta purbando pa kita su yu for dje den un proceso via corte, pero e ta bisa e ta sinti cu esaki no a bay manera mester ta y cu ta bay apela e sentencia aki of e decisionnan cu a cay relaciona cu e parti aki. Alvin Cruz ta sobrino di minister Endy Cruz y esey obviamente ta hala mas atencion, pero sin bisa mucho, ban laga Doñi Curp mes Mama di yu mes konta kiko ta su akusashonnan i kiko ta su denunsia ke ta hasiendo via bintikuater ora. I bo yu ta deseá di bai ku e tata òf e ta deseá di keda ku bo mesun persona? E e ta un desishon difísil pa mi yu, pero el a bisa mi awor ku awoki el a kuminsá bisa mi, Mami, mi no ke laga bo, mami. Usuarionan di binticuatroora dot com. Nos ta kina nan for di korte, pasobra for di 2019 un mama soltera ta bringando pa kostodia di su yu i awe den 2023 e tata ta gana 50 por siento pa tin e kostodia di su yu. Di ken nos ta papiando di djele? Di Carol Kock. Carol ta bai konta nos e proseso kon esaki a enkaminá pa asina nos haya sa kiko tur a sosodé. Mi ta un mama di un mucha muhé di shete aña ku mi ta stima hopi i ku semper mi a traha hopi duru pa e tin tur kos. Loke ta pasando ta ku mi eks partner, dus e tata di mi yu aki, dor e problemanan aki a kuminsá desde sinku aña pasá, kaminda mi a wòrdu maltratá físikamente i verbalmente. Tabatin parse tabatin un opseshon ku no por a stòp. Mi a wòrdu gestòk na vários okashon i tambe via social media. Despues di tur e e maltratonan aki, ainda mi a kumsa wòrdu demandá na korte ku su ku nan meta ku su meta pa kita e yu for mi. Asina e pesadia aki a kuminsá. E ora ei bayendo di kuminsando na aña 2019 mi a wòrdu ataká ku diferente akusashonnan falsu. I kual ku a hasi ku mi a kai den un trauma i i mi no tabata sa mas kon pa handle esaki. Pero aña pasá mi a disidí tuma un desishon pa un mihó futuro pa mi ku mi yu. Pasobra ya e situashon ku mi tabata aden ya mi no tabata por mas, mi no tabatin e pas mental i pa tur e motibunan aki mi a tuma e desishon aki. Komo mama mi ta sinti mi a tuma e mihó desishon di mi bida, kaminda ku mi por haya chèns di kuminsá di nobo i tambe focus na un karera, teniendo semper na kuenta mi yu na promé lugar. E pesadia aki a kuminsá atrobe na momento ku mi a informá e tata. Mi ta sinti ku semper mi a wòrdu persiguí pa pa kita e mucha for mi i awe i awe nan a usa e arma di un verhuizing kontra mi. Mi ta sinti aki ku mi derecho komo mama a wòrdu trapá inhustamente. Mirando kon e investigashon di e instansia aki ku a wòrdu manipulá fásilmente. E e instansia aki nan mes tin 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 mal nòmber komo hopi biaha nan ta kita yu di hendenan pa nan propio benefisio i bin Dus pa nan propio beneficio pasobra aki nan mes nan hopi biaha nan ta bou di e instancia aki mes ta bou di investigacion internacionalmente y entre otro pa pa child trafficking. Loke mi loke mi no por comprende ta cu con investigacion aki a bay pasobra imposibel con un persona ku no ta stabil ekonómikamente, ku no tin su propio kas tampoko, ku no tin struktura, ku no tin disiplina pa e mucha, ku ta no ta e mucha ta wòrdu duna junk food solamente ku awe mi yu ta sufri di di overweight. Tin e persona aki tin un negoshi pero no tin ni pia ni kabes den korte. Na ultimo na ultimo korte no por a demostrá ni payslip ni papel di belasting. Riba dje. Loke ta ta mas erg den un di deklarashonnan a wòrdu papiá trese dilanti di un tereno ku supuestamente un tereno ku ta bes trahando un droomhuis pa e mucha na Aruba. Karen, promé ku promé ku bo sigui, bo a menshoná bo tin basta rato menshoná e tata, e tata. Nos por haya sa ken ta e tata, dus e nòmber i e fam? Sí, e tata aki di mi yu ta Elvin Cruz. Dus mi ta referí na e persona aki ku mi ta ta papia tokante di e tereno ku el a trese dilanti den último korte. Un tereno di un otro, un tereno ku e ta papia ku e ta bai traha un droomhuis pa e mucha. Anto e droom, e droom, e tereno aki a resultá ku no ta ni di djele. E tereno aki ta di ful un otro hende ku kasi a traha ariba tambe. Anto, loke ta pasa ta mi no por komprondé kon e investigashon por a kana i resultá ku e resultado ku tin awe. Awe mi ta sinti komo mama mi derecho a wòrdu trapá inhustamente. Un mama humilde ku a traha hopi duru pa su yu por bai dilanti. I esa e persona e tata di mi yu aki Elvin Cruz a demanda mi awo pa di sinku biaha kaba kasi sinku biaha kaba mi ta bibando den un infierno ku konstantemente parse ku no tin un stop. Pa nos ta klari. Pa nos ta klarifiká esaki, esaki ta di kuater biaha ku e ta demandando bo. Esei ke men ku e restantenan bo a gana e kaso? Korekto, si. Awor ki e último bo bisa Elvin Cruz a gana e kaso? Si. Oke. Kerel, awor e bo a menshoná tokante di ku praktikamente bo a pasa malo den su man. Kiko bo ke men ku esaki? Um, ya, m'a pasa malo pasobra uh, bai bek den pasado mi a wordo maltratá físicamente, ma hasta sinta den un fundacion un tempo. E tabata bin stalk mi na mi ex trabounan, mensahenan via WhatsApp. I tambe uh, ha hasi mi bida imposibel den tur manera ku ta por, entre otro hiba mi na korte, manera manera loke ta pasando pa kuater pa kuater pa sinku aña kaba. Bo a yega di bo a yega di risibí violensia doméstiko? Sí. Bo a akusá e persona aki? Tin un bo tin un rapòrt di polis òf algo? Polis a yega asistí na nos i bo a bai un fundashon tambe di esei. Oké. Awor den e kaso aki, Carol, den e situashon ku bo ta hinká den, Un kaso, e ultimo kaso ku el a gana, bo a wòrdu akusá. Kiko di e akusashonnan ku el a trese nobo dilanti? Wèl, wanneer mi a kabi menshoná un di e terenonan ku supuestamente a wòrdu ke ta besta verkavel pa e mucha, i entre otro el a trese un kuenta di un banko, pero mi no ta komprondé pasobra mi no ta wak payslip, mi no ta wak papel di belasting. El a e ta menshoná tambe ku e semper ta ta e hoofdverzorger di e mucha, pero ta ken ta esun ku ta ta paga schoolgeld, kiba e mucha, paga apartament, paga awa i i tambe nunka mi a wòrdu paga kinderalimentatie pa mi yu. Siendo ku semper den pasado di 2017, 2018 semper amo a traha, mi por a demostrá dilanti ku mi a traha tur e tempunan ei, pero lastimamente semper mi a na Aruba, mi ta bolbe menshoná Aruba, mi a traha, semper mi a traha via kontrakt i kual ku a hasi tambe ya ku asina ku asina kos a bai via kontrakt semper mi a traha. Si bo tin ku si bo si mi puntra bo deskribí e tata, bo por hasi esaki pa mi? Dus e ta un persona, bo a kai menshoná e ta violento, pero tin algu otro? E ta gusta, e ta alkohóliko? E ta Wèl, esaki tambe ta skibí den un di rapòrtnan di di Voogdijraad Aruba i e ta menshoná ku tin un wantrouwend gedrag, e ta gusta manipulá tambe, anto esaki ta keda bin dilanti konstantemente. I mi no ta komprondé mas pakiko tin ku keda hasi e mesun aktonan aki, siendo ku mi ta un mama humilde i mi kier gewoon lo mehor pa e mucha. Awor aki ku e kaso ku bo ta praktikamente el a kaba di gana e kaso, awor aki kiko ta bo stapnan? Dus awor aki. wardando bo duna e pase. Nos ta invitá bo, oyente i usuario, si bo ke mira e entrevista kompleto, subi riba binticuater dot com i bo ta haña e kobertura aki kompleto. E ta un entrevista un tiki largo, ke nos ta invitá bo, si bo ke mira e entrevista aki kompleto, subi riba binticuater dot com i bo por mira e entrevista integral ku nos kolega Leo a hasi ku E mama, mama soltera, biba na Hulanda ku awoki ta den un un problema, un reto pa mantené kustodia di su yu muhé. Manera mi a bisa bo, nos ta kla pa duna e pase pa edifisio di korte. Elizabeth Wanipo ta kla pa konta nos kon a bai ku e kaso di eks parlamentario lider di por Alan Howell awe den korte. Adelante Elizabeth. Di Corte di Husticia na Oranjestad, caminda cu e audiencia pa locual tabata e sentencia den caso Diamanta a caba di culmina y e e veredictonan ta conoci. Hunto cu nos nos tin abogado Arends Marchena kende ta representante di un di e sospechosonan of acusadonan den e caso aki, acusado Jacky van Putten. Señora Arends Marchena conta nos kico ta locual a sali afo di e sentencianan. Bon tardi. Wel, den caso di mi cliente, mayoria di e loke el a wordo sospecha, e mayoria di e cargonan, el a wordo declara liber pa nan. Solamente dos cargo si el a wordo declara culpabel. Ainda nos no sa si nos tin bay wak e veredicto ainda pa wak si ta apela si of no. Pero den e caso aki nos por bisa cu corte a bay di acuerdo mayoria cu e defensa di e cliente y nos ta satisfecho pa cu esey. Sin embargo bo ta keda cu dos pida cu. A haya un declaracion di culpabel riba dje y esey mester bay wak e bon ainda cu cliente pa wak si ta bay apela si of no. Sin embargo loke cu e sentencia pa cu mi cliente si ta algo completamente condicional ke men no tin pa di prome no tin castigo tin un castigo di un voorwaardelijke taakstraf. Ku esei ta un trabou pa komunidat, pero esei ta kompletamente kondisional, ke men e no tin mester di ni ehekutá esei. I e tin tambe un bute si el a haya. Dus pa ku esei e ora ei nos ta, si e kliente al final de la kuenta disidí ku no ta apelá, ku e ta aseptá esaki i move on i sera e kapítulo aki, ya, en ieder geval p'e pa e kaso ei e klaro naturalmente kualkier Sentencia ta dificil pa un famia, pa un persona, pero e mes nos mester bay bespreken ainda cu cliente wak si e por biba cu esaki si of no. Cua ta e declaracionnan cu el a worde declara liber y cua ta esun cu el a haya straf? Bo sa e tabata tin, si mi no ta hera, un seis cargo di cual el a haya cuatro cu el a worde declara liber, si mi no ta full fe cabes, pero el a haya pa un Un parti chikito, el a haya vrijspraak pa valsheid in geschriften pa casi tur, pero pa un so, un parti chikito no. Y mescos e verduistering tambe, pa mayoria di nan tur el a haya un vrijspraak, solamente un parti chikito el a haya un condena pa cu esey. Pero ya, eseynan ta con cu nos tin di bay wak e veredicto ainda y wak si e cliente por biba cune of e ta bisa si e ta cera e capitulo y move forward mirando e castigo cu el a haya. Of tog principielmente bo kier bay den apela, pero esey ainda no nos no tuma decision. Awe, señora su cliente Van Putten no tabata presente pa scucha e sentencia, ta tin motibo pa esaki? Wak, manera mi a caba di bisa, e un caso asina ta algo cu ta traha hopi, hopi pisa ariba un hende, vooral un hende grandi manera mi cliente. E ta traha y e cliente ya pa un siman caba prome cu esaki e ta mira cu e sentencia ta yegando e dia y bo ta cu e ta cuminsa traha riba bo y al final de la cuenta e ta el a yega na un momento cu el a bira hopi malo y e ora no por a tabata presente awe. E lo tabata kier ta pero e no tabata posibel mirando cu su salud no ta duna pa cu esey ora. Cua ta e periodo di tempo cu corte ta duna pa por bisa apela e caso? Dos siman, esei ta konta pa defensa i pa Ministerio Públiko. Si ta disidí di apelá e kaso, mester ser dentro di dos siman. E kastigo ku el a risibí pa e dos akusashonnan de kiko ta konsistí? E ta konsistí di 120 ora kondishonal trabou pa komunidat, ke men i ku un prueba un tempu di prueba di tres aña. Si akaso e nunka no haña su mes mas involukrá ku hustisia, ora e no mester e no ta e no mester hasi esaki, no mester. Pa pago na kompania di su miembronan di famia, te hasta miembronan di famia ku awe no tei mas. Ku a hopi konosé ku ya no bisa ku e deklarashon di Loke sa.